Hola, hola a todos los corazones azules del mundo mundial. Miren, en esta tarde estamos empezando la tormenta tan esperada acá en Colorado, en Denver, Colorado. Apenas empezó justo a la 1 de la tarde y como hay mucho calor todavía no se pega, pero se esperan 4 pies de nieve, y aunque estamos acostumbrados a ello, sí se debe de tener precaución porque pues sí se pone algo dificilito. Más tarde voy a subir otro video ya cuando esté el clima tal y como se espera. Hasta siempre, mis corazones azules del mundo mundial. Bye bye.